Benvenuti a Galleria Roma e benvenuto a San Votore a Congo, artista di questa bellissima serata che ci vedrà inaugurare questa vostra pittura attraverso una performance direi inusuale per un pittore che è anche, come vedremo, poeta e musicista. Alla chitarra Salvatore Accolla, ai versi Salvatore Accolla, indegna voce recitante Salvatore Zito. Quattro parole. Salvatore Zito mi ha fatto un invito, mi spinge a scrivere queste quattro parole e queste quattro cazzate e forse vi farete due risate e forse piove o forse esce il sole, ma sono quattro parole e io non sono Gesù Cristo, ma un povero pazzo. E perché vi annoio con queste due parole che non vogliono dire niente, solo un momento di chi è sempre solo. E allora io scrivo e mi passo il tempo. Salvatore Zito mi ha fatto un invito, ho preso la penna, un foglio di carta e ho scritto per lui e tutti quanti, voi scusate se non sono un piccolo, ma un grande. Un brano davvero toccante. Questo brano si intitola O Cimitero Una fotografia Una lampadina, caruna, luci, un mazzo di ciuri Chisto E o Cimitero Un'està mamma mia Un domenso tutto rome Non si sente niente Solo un lamento di qualche parente E ho chianto di cui ha pensato tanto Ora Vede la primavera E' a estate E ci sono tanti ciuri E i cecate cantano E i passarenda sull'unico conforto Di cui è morto Fanno in ira sopra i tombi E' un cimitero E' un posto Un riposo in pace Re cui ci tocca sta croce Ma A estate Porta usule per tutti Magari per i morti Porta i cicali Che fanno musica a non finire E c'è tanta pace Si sente Una sola voce Chitta di Cristo E tutto il resto rome Sopra i tombe Cantano i cicali E i morti sentono E Cristo E' Cristo Mamma i cicali Per cantare Per dire E' a estate Sentite E qui è morto Vive Sentendo St'animale A fine Ti accarizza Ti addormisci Ti ambriaca E niente capisci E' come pane E ci vuole Ti vuole bene E ti metti i catini E tu Sì contento Pensi Solo a Ita A fine Ti capisci E pani E pisci E tu Crisci E Nha luci Nha cruci E tu A vuoi più bene Ti scordi i catini I beni I beni Vai E vieni E a Sira Quando torna a casa E' festa Trove il pane E la pasta E non ti abbasta Mai Il tempo A voi sempre accanto A fine Vole il santo E Ita Che è una maronna Prima Sto santo E tu Scenderà A cruci E chiedi Che vuole Chiedi Che ricide Ti piace A fine A fine Ti carizza Ti ammriaca Ti addormisci E la poesia Finisci E finisci C'ha voi bene E niente Capisci Un tempo Fino a che canta O iaddo E a macio Spicchio Sogno a cavallo Fino a che canta A cedo A ridi E i cicali Non mi lamento Perché è così Vivo Sori E sogno Vivo Quando canta O iaddo Nesce Sore Tutto Si muove Tutto Cresce Tutto Nasce A mattina Faccio Spicchio E picchio Un terno Sogno Contento Perché Vivo Perché Che sogno Ancora C'ha E viro Sore Che ammazza La morte Mi ruda Una uccia Giornata Mi ruda La vita Appena Sento Iaddo Sogno Contento Mi sento L'uomo Più Felice Nero Un Sore Am Dato Vita A tutte Quante E a mezzo A tante Ci sogno Io Canta O iaddo Nesce Sore Nesce E torna La vita Come Ampazzo Cuso E Fazzo Sogno Ancora C'ha Sogno Vivo Se c'è Usuli C'è Ancora Dio Io Sono meglio Di un dottore Leggi E vedi I miei quadri Ti vedrai guarire Leggere Fa tanto bene All'anima Al cuore E alla salute E ti aiuta A sapere Di più Ti senti Gesù Ti senti Tanto grande E quando Impari Diventi Intelligente Puoi Anche tu Stupire La gente Scrivi Quello Che ti senti Quello Che ti salta In mente E non Arrenderti Mai Io Così Vivo E sento Un grande Bisogno Di far Conoscere Alla gente Quello Che ho Nell'anima E nella mente Io Ho questo E tu Anche Puoi diventare Come un pescatore Prendere Tanti pesci E salvare Tante anime Sole Luna Sarausana C'è Una sola Luna E abita Solo A Sarausa Di tutto Il mondo Venono C'è A Fontana E A Marina E Chi Nare Luna Chi Nare Stata Una Chi Nare Sarausa Gli Ave Una Luna C'è Nessuna Una E avevo Vicino Cato Che Amano Avevo I collocchi Vicino A Rama E Tutto Illumina Sietta Amare Sietta Sopra I Casi E Ti Dice Rommiti Faciti Chitto Cavoliti Ci Dice Innamorati Faciti Chitto Che Mi Piace Vasuna Mozzicuna Carezzi Non Sono Peccati Sta Luna E Sempre Una Fa Ruffiana Te Luna Una Mano Se Sentimero E Se Si Frido Te Manda Narito Che E Nacicata E Sutta Sta Luna Divente Sfacciato Mette Una Mano Sutta A Gonda E Si Somma Luna C'è Nessuna E Sarà Usana E Se Si Frida Divente Buttana Autodidatta Io Sti Quattro Cosi Che Scrivo I Sento I Vivo E A Verdad C'è Nel Potico Mami Sì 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 La Pettura Che And Poesia E Posso Fare Meglio Ramban Pezzuto Io Divento Che Pazzo Io Divento Meglio Resteguaggio Cantautori Poeti E Pittori Che Mi Metto Su Dei Pe Cristo Ce Nè Solo Uno E Non Puoi Metare Nessuno Rispetto Tutti I Colleghi Ma Senza Ir A Scuola Sugno Chisto Uno Ha Pazzia E Ha Poesia Ha Avere No Sangu Io Un Elemento Sono Sogno Autodidatta E Meglio Che Non Storiato Io Storio Sopra A Gente Sopra A Chi Do Capiro Da Sto Mundo Che Mi Ha Insegnato Tanto Che Sofferenza E Co Chianto S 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 Grazie.